Ang Robibar o ST Corporation o Priya ni logi, mane Priya no sao ST Corporation o online form khainani phaidi hinwi, hingke Priya no saka. Priya sabo? Priya wngkha ani dol. Hingke yang naisik kok sa. Priya no saka phaidi hinwi, hingke ang phaikha. Olo phaimani ulo Priya sao, income kwrwi hinkhe online form wng glak hinwi. Aboni bagwi ang phaili, olo khe Priya no sakha ta, income se kwrwi khe bo online wng glak hindi ani bara hinwi. Hinkhe olo ang Priya ni bara thangkha, thangwi phaikha. Phainai olo ang lama himphuru khai borok masa ani ukhumtwi, mane bo ano follow khaio puta. Hinkhe follow khaimani ulo khai ang ani nogo thangkha, mane bara o. Bara o thangmani ulo bo ani bwskango bathagwi saka, "Nini mobile de tong?" hinwi khe ang bono, "Twnani ba?" hinwi saka, "Tongo," hinwi hwnmani bo sao, "Phone khainai," hinwi khe, "Twnani phone khainai sabono?" mansi, "Ang urgent call nangwi tongkha, kisa phone khainai," hinwi. Hinkhe olo khe bo sao, olo khai, "Ang police si, nwng tamono rinani soya ba? Tribal bai tribal de norok kirijak? Ang rinai nini mobile kisa riga di tabuk," hinwi. Hinkhe olo khai ang bono mobile rikha. Mane riya, ani yago tonwi bono kok sarikha. Olo kok sarimani pore bo kok saphuru aphuru call habya. Bo je borokno call khaikha, o borok mobile o call habya. Olo khai ang kok sabaimani bo call habya hinwi. Olo khe ang mobile nakha, mobile nawi bo ano swngo, "Nini para biyang, nwng bo class o pori, bo school o pori, bo bar, buro tong, mane bo bar o tong. Hinkhe tei nini bara malik mung tamo?" hairok hinwi swngkha. Olo khe ang saka, "Ani bara malik mung maya," hinwi ni parani bumung rok saka, hinkhe buro tong abo simi saka, hinkhe ang bo class o pori abo simi saka. Aswk saka, olo khe bo swrapsa tongwi sao, "Taisa call khainai," hinwi. Hinkhe taisa call khainai hinwi saka khai bo kok saka, olo kok sayani pore khai ani mobile twlang thangkha. Aphuru khai ang mane kunu samaliya, mane twma wngkha kunu si siliya, mane obuj wngwi thangkha ta. Bo tam bai twlang thang, bo khe himwi da na bike bai da? Bike bai. Bo khe Tiprasa da? Tiprasa no bo. Bwswk rok boyos wngkha na boni? Bo haino bura no, mane ani babu hai rok wngkha ta bura. Aswk bura buya, mane haino khwnai phurjak, aswk phurjak ta. Hwnkhe bo, boni sak sakno tamo hwnwi porichoi ri nono? Bo ani, boni sak sakno police hwnwi porichoi rio. Ang mela goni hinwi bono samai se bo ano sao, ang bo mela go thanani police no hwnwi sao ta. Acha, tabuk phano nini mobile o phone khaiya hinkhe phone rwya de yachak? Ihe, offline twi to bono phone khai khe switch off hwnwi sao. I think bo ani mane sim no khwai khita rohor khana. Ar sim no to lago khana boni sim. Ar online o hwnkhe bo ani online bai chalogwi tong. Nini mobile hinkhe, mane bo brand ni mobile, bo model ni mobile? Ani mobile Realme C12 ni. Mane tinta camera jata. Hingke nwng tamo hin lukurokno tamo kok sana muchung, nwng khe hojak wng bai di hin sana muchungo? Lukurokno aswk no, mane hojak wng bai di hinwi sana muchungo, jate ang wngkha borok bo ta wngthu, borok kebono mobile ta rwthu. Tiprasa phano omo hai khe samung chaya khenai tongo Agartala hai sile na?